إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. Muhtaram wa mukarram wa muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratus Shura duwá ayat loi házir óiyi. Híin óilde 5 nombor adde 6 nombor ayat. Allah subhanahu wa taala toufik dile inshallah biiznillah ei ayat dinor kessú tafsir torjuma boyan goijjum. Foila cúrur mazé añára munasabat sai. Yar agor ayat loi yare, aijjar ayat ín loi yare munasabat sai. Hér kiyólla hoilé, onora yar agor dorosor mazé 4 nombor ayator tafsir fúinno. Héçe ayator ahéri mazé Allah taala ki hoiyé, "وهو العلي العظيم." Ayat íbar mazé Allah taalar ulu adde azmator boyan óiye. Allah subhanahu wa taala Ali, zatan wa sifatan, Allah subhanahu wa taala tamam makhlukator uore. Allah taala hoiyé, Allah taalar zat ó tamam makhlukator uore, Allah taalar cán ó tamam makhlukator uore. Al Aliyyu zatuhu wa sha'nuhu. Ar de asé ki hoiyé, Al Azim. Allah taala beci azmot wala, azmot adde jalal wala Allah taala hán hoiyé. Tóile ayat íbar mazé Allah subhanahu wa taalar azmot adde jalalor boyan óiye. E 5 nombor ayat zibá niki ehón telawot gora giyé, híbar mazé yó ode ode Allah subhanahu wa taalar azmot adde jalalor kessú tafsili boyanor hé etebare munasabat zahér. Ehón ayator tafsir torjuma sai. E 5 nombor ayator foila jumla íba sai, "تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن." يتفطرن, íbar maana óilde يتشققن, fári zonor maana. من فوقهن mazé zibá zomir asé, zomir íba raje kol mozin, íba loutedde samawator ikká. Íba zomir raje ódde, ódde samawator ikká, yián óilde raje kol. Tóile motolob óibo de, من فوقهن, yani من فوق أنفسهن. Hé maana. Ehón torjuma sai, Allah subhanahu wa taala formadde, "تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن." Óde asman ókkol nizor uore nize foriyare fári zaibar de asé kena, hók korib korib. Yani Allah taalar azmot adde jalal, Allah taalar háibotor alom endilla de, asman ókkol ziín niki asé iín, e Allah taalar de asé azmot adde jalalor zoriya, háibotor zoriya, ru'ubor zoriya, hóde nizor uore nize foriyare báñgi zagói de, fári zagói de, hóde héndilla, héndilla halotor mazé fári zaibar korib korib, tara fári zaito sadde, abbe héndilla. Allah taala héndilla azmot wala, héndilla jalal, háibot wala. Tóile من فوقهن, uottú nizor uore nize foriyare fáron. Híanor motolob óilde, yani asman ziyán niki beggúnor uore asé, hían híbar nisor gánor uore foron, hían fítin híbar nisor gánor uore foron, hían fítin híbar nisor gánor uore foron, héndilla héndilla ekkán ekkán uore asé kena fori foriyare, hóde héndilla fári zaito sadde, héndilla de asé kena ru'ub adde Allah taalar de asé kene háibat jalal, hal jalalor de asé alom hoó de héndilla. Allah taala héndilla azomot wala, héndilla de asé kene hó jalal wala. Ehón ayator dusra jumla sai, والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. Allah taala formadde hoó de malaika ókkol, firista ókkole, يسبحون, tará tosbih gore, بحمد ربهم, tarár Robor hamdor sáñte, tarár Robor taarif gorónor fúañti fúañti tará tosbih gore, ويستغفرون لمن في الأرض, ar tará zomin wala ókkolla buli ar istigfar gore, Allar dorbar mazé guná maf sa. Yáni Allah taala endilla azomot wala de, Allah taalar azomot ar de jalalor, háibotor, rubor samne firista ókkol ki gore? Tará hámica, hámica tará de asé tosbih ar de tahmidor mazé mocgul táke. يسبحون بحمد ربهم, yáni tará tosbih ar de tahmidor mazé mocgul táke. Allah taalar paki boyan gore, Allah taalar de asé kene taarif gore, Allah taalar kúbi ókkol boyan gore, híyanor mazé mocgul táke. Tiyar baade ki hoiye? ويستغفرون لمن في الأرض. Hoó de hítara zomin wala ókkolla buli aré tará istigfar gore, Allar hañsé guná maf sa. Kiyólla tará dekédde zomin wala ókkolóttun endilla akwal ar de afaal ókkol sádor de, ziín Allah taalar azomot ar de jalalor munafi. Híin Allah taalar cánor laek no, héndilla taráttun akwal ar de afaal ókkol sádor de híyan firista ókkole dekér, hétolla buli aré, e zomin wala ókkolóttun kutaiyot de híyanolla buli aré, hítaralla buli ki gore? Istigfar gore. Ehón zomin walattú murad de asé ki? Yíanor mazé ere mufassirin ókkolor bútore ikhtilaf óiye. Aksar mufassirin ókkole hoó de zomin wala ókkolóttu murad لمن في الأرض hoó de murad zominor mazé ziín mumin ókkol asé murad. Hétolla ayator motolob óibo de, zominor mazé ziín mumin ókkol asé, hítaralla buli aré malaika ókkole, firista ókkole istigfar gore, Allar dorbaror mazé guná maf sa hoó de hé mana. Hítarar dolil óilde tará hoitó sádde hondilla, القرآن يفسر بعضه بعضا. Kuran Karimor baze bazor tofsir gore. Baz ayate ar baz ayator tofsir gorí de. Tóile hañsó ayat ibár mazé لمن في الأرض am aileyó, lekin ar uggwá ayator mazé iyáre Allah taala ki hoiye? E firista ókkole dua gore de, istigfar gore de, híyanor sombonde ki hoiye? ويستغفرون للذين آمنوا. Suratu Gafiror 7 nombor ayat. Suratu Gafiror 7 nombor ayator mazé firista ókkolor sombonde Allah subhanahu wa taala ki hoiye? ويستغفرون للذين آمنوا. Hítara mumin ókkolla buli istigfar gore, hén hoiye héçe mumin hoiyére hás goijje. E hoó de ayat ibár dóre buzá de, zomin wala ókkolor bútore ziín niki mumin ókkol asé, hítaralla buli aré istigfar gore de. Hén hoiye, yián óilde jumhuror koul, aksar mufassirin ókkolor koul. Lekin baade mufassirin ókkole yiánore am karar diye hoó de no. ويستغفرون لمن في الأرض. Yiántun de asé kene hó mana yián am óibo. Héçe bútore mumin ar de kafer hoó de beggún golibo. Firista ókkole istigfar gore de, mumin lla yó, kafer lla yó. Hoó de beggún lla. Hén hoiye. Ziyánore Imam Kurtubi rahimahullah torji diye, yián raji hén hoiye. Lekin hétolla ekkán sual foribo. Sual óilde, Allah subhanahu wa taala nizor nobire ar de mumin ókkolore mana goijje, mushrikin ókkolla tuáñra istigfar no goijjó hoiyére. Zeén niki Suratut Toubar 113 nombor ayator mazé, ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. Nobilla ar de mumin ókkolla buli jaiz nái de mushrikin ókkolla buli aré istigfar goron. Tóile Allar nobilla ar de mumin ókkolla buli aré jaiz nái de. Allaye mana goijje de, hén ekkán jinis firista ókkolottu keéngori sádor óibo? Halake hítara firista hoó de endilla mohluk de, ziín Allar hókumor baáre hái no fare hítara. Hítara Allar hókumor baáre hái no fare de, héndilla hoó de mohluk. Ziínor sombonde Allah subhanahu wa taala Suratut Tahrimor 6 nombor ayator mazé hoiye, لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Allaye zendilla hókum goijje, Allar hókumor ítara honódin ki no gore, naformani no gore. Allar hókumor mukhalafot honódin no gore. Allaye zendilla hoiye, héndilla héndilla gore de ítara. ويفعلون ما يؤمرون. Tóile héen hodún de asé mokluk firista hodún, hítarattú tóile Allaye mana goijjé de héen ekkán jinis keéngorí sádor óibo? Yián óilde sual. Ei sual ibár baázi mufassirin ókkol zetará yiántu de asé aam mana murad loiyé, hítara yiánor juab diyé. Hoóde tuáñra ziyán sual goró, sual yiánor juab óde ayat híbar mazé asé. Ayat híba tuáñra guñça fori só, guñça fori sailé baade juab híyan neelibó. Só, Suratut Toubar 113 nombor ayat ibá guñça só. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى. Allaye hoódde nobilla de mumin ókkolla buli jaiz no de mucríkin ókkolla istigfar gorón. ولو كانوا أولي قربى, hítara egana óilok goi. Egana óilok do hítaralla istigfar gorón jaiz no óibo. Hoóñtte jaiz no óibo de? من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. E hoóde mucríkin ókkol híin jahannomi de híyan zahér ónor baade. E ayator hoóde ahéri jumla ibár mazé tuáñrar sualor juab asé. Hondilla? Mucríkin ókkol híin hítara jahannomi de híyan zodi zahér ói giyé de óile, wazé ói giyé de óile, héttor mazé hítaralla istigfar gorón jaiz no de. Toi ehá uggúa mucrík, uggúa kafer, híba jahannomi de híyan zahér óibo de hoóñtte, híyan wazé óibo de, yakin óibo de hoóñtte moronor baade. Zodi kafer íba, mucrík íba, ek kuforor uore, círikor uore moijjé de óile, héttor mazé yakinor sáñte añára hoi faijjum de íba jahannomi. Íballa, íba jahannomi de híyan ki ói giyói? Wazé ói giyói. Híyan yakin ói giyói. Héttor mazé honíkalla buli jaiz no óibo de híballa istigfar gorón. Lekin zetodin híba zinda táke, hétodin híballa, híbar uore ekkán acá táke de, íba moutor age age de asé ki na, íba iman anit fare, íba de asé Allar toraf ruju óit fare, íba touba gorit fare, tóile iman anile héttor mazé Allah taala híbar guná maf gorí diba laibo. Héndilla ekkán acá táke, hétolla bóliyaré e kafer edde mucrík ókkol íba zetodin tará no more, zetodin zinda asé, hítaralla hédayotor dua gorón jaiz. Ahadise sohíhar zoriya sábet de, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam héndilla kuffar mucrikin ókkolla bóliyaré hédayotor dua goijjé de yián sábet. Hóde yó ítara firista ókkole e zomin wala ókkolla bóliyaré de asé ki na dua goré, hóde hóde yiánor motolob óilde zomin wala tin zodi kafer mucrík ódde gele, héttor mazé de asé ki na ítara dua goré de hondilla, yalla ítara de ki goró, hédayot goró, ítarar de asé iman to, imanor toufik do. Tóile ítarar de asé héttor mazé tarár uore hédayot aái zaiboi, ítarar de héttor mazé iman aní félaibo, imanor toufik zettót mazé óibo, tóile taralla guná maf ói zaiboi. Ar zodi mumin ókkolor bútore zin gunágar asé, fasek, fajir asé, hóde hítaralla bóli ki gorí do? Taralla de asé ki na touba nosib forma, taralla toubar toufik do, ziyánor zoriya tarár guná maf ói zaiboi. E hóde firista ókkole mucrík ókkolla, kuffar mucrikin ókkolla, fussak fujjar ókkolla zodi istigfar goré óile híyanor motolob óilde nilla. Te hétolla hoódde, hóde yiántu de liman fil ardottú, íba aam mana murad. E firista ókkole asé ki na istigfar goré, íba mumin óilok goi, kafer óilok goi. 5 nombor ayator ahérir mazé Allah taala formadde, ألا إن الله هو الغفور الرحيم. Eçé zibá ala zibá niki aiccé, ibá ala óilde horfe tanbih. Zibáre ala tanbihiya hoó za, ar fúañti ibáre ala istiftahiya hén hoó za, kiyólla ibá jumla cúrur mazé aiyé, ibáre jumlare cúru gorá za tolla bóliyaré. E ala tanbihiya zibá asé, ibáye duiyán jinisor faida de. Ekkán óilde mukhátabore tanbih goré, tanbihor faida de, ar ekkán óilde taakidor faida de. Tóile ek kisímor taakid alattú buzá giyé. Hiyar baade inna zibá aiccé, innattú ek kisímor taakid buzá zar. Ar ek kisímor taakid fa zadde, zomire fosol adde alif lamottún. ألا إن الله غفور رحيم, en hoó za faittó. Zomire fosol no aniyaré, Gafur adde Rahim alif lam no aniyaré, Nakir aniyaré, ألا إن الله غفور رحيم, hén hoó za faittó. Lekin Allah subhanahu wa taala entu uggwá zomire fosol ainné, ar Gafur adde Rahim alif lam ainné. E Gafur adde Rahim mazé alif lam aniyaré zomire fosol ainné de, híyanottún ekkán taakidor mana buzá zar, ekkán hasóror mana buzá zar. Tóile tin kisímor taakid emma fa giyé. Ekkán hasóror mana fa giyé. Ziyánottún e hotá buzá zaibou de, Bonda ókkolor guná maf goróya ar bonda ókkolor rahám goróya, íba honnúa? Sirif Allah taala. Yián ektiyar sirif Allattú asé dé, hé hotá buzá zaibou. Tóile añára torjoma gorí no fúnilla, ألا إن الله هو الغفور الرحيم. Allah taala formadde, hóbordar, tuáñrare húciyar gorí diya zadde, becók Allah taalaye bicí maf goróya, bicí rahám goróya. Bonda ókkolor guná maf goróya, bonda ókkolor rahám goróya, íba honnúa? Sirif Allah taala. Yián taakidor sáñte, yakinor sáñte tuáñrare hoó zar, yián ma tuáñra kiyó húciyar ó. Hé maana. Te híyar baade arekkán hotá buzá foredde, ente hondilla, firista ókkole zomin wala ókkolla bóli istigfar goré hán hoiyé, ويستغفرون لمن في الأرض hán hoiyé, ziyán onora yar agottu fúni aiccó. Firista ókkole zomin wala ókkolla bóli aré guná maf sadde hattún? Allattún, Allar dorbaror mazé. Kiyólla hoilé, e guná maf goron, bonda ókkolor guná maf goron, yiánor ektiyar sirif Allattú asé dé, hé hotálla bóli aré. E ziyán, e jumla ibáttun buzá giyé. Taakidor zoriya, ar héçe zomine fosol ainné dé, inor zoriya, zekkán hasoror maana buzá giyé, e híyantun firista ókkole e hotá buzí dé hondilla, guná maf goronor ektiyar sirif Allattún asé dé, ar honíkottú nái. E hétalla bóli aré tará Allar dorbaror mazé guná maf sar, mogferot tolob gorér, zomin wala ókkolla bóli aré. Zodi firista ókkolottún ektiyar yián táito bóli aré, hítara Allar hañsé mogferot tolob no goittó. Hítarattú ektiyar yián nái dé hétalla bóli aré, tará Allar hañsé ki gorér, zomin wala ókkolla bóli aré guná maf sar, mogferot tolob gorér. Te hétalla hoitám saidde, e yiántun taakidor zoriya, ar ziyán hasoror faida der yiánor zoriya, e hotá buzá zaibou dé, bonda ókkolor guná maf goron, bonda ókkolor rahám goron, yiánor ektiyar asé dé sirif Allattún. E híyanor hoódde, ألا إن الله هو الغفور الرحيم. Hóbordar, tuáñrare húciyar gorí diya zadde hondilla, becók Allah taalaye bicí maf goróya, bicí rahám goróya. Gofur adde Rahim, e duwá óile siga mubalaga. Ziyanor mazé kiyór maana fa zaibou hoilé kasorotor maana de dowamor maana. Hétolla Gofuror torjuma goijjé añára bicí maf goróya, Rahimor torjuma goijjé añára bicí rahám goróya. Nehayot rahám goróya. Toi fúañti fúañti dowamor maana fa zaibou. Yáni sifote mogferot adde sifote rahma, iín Allah taalar daimi sifat. Allah taala hámica hámica maf goré, hámica hámica rahám goré, e hotá no buzá zaibou. Kasrot adde dowam duwá buzá zaibou. Híyar baade Ar-Rahim or mazé arekkán hotá yián di buzíbar asé de ki hoilé, Allar torof ziyán niki rahmotor nisbot gorá za, rahmotor ezafot ziyán Allar torof gorá za, rahmot yián dui kisím. Ek kisím rahmot óilde ar-rahmatul amma, am rahmot. Am rahmot yáni tamam makhlukatoré camil goré. Makhlukat zedún asé, insán ók, jin ók, yá to aijja na hoiba haiwanat ók, zedún makhlukat asé, ín beggúnoré camil goré Allah taalar rahmot amma. Hér bútore mumin ók, yá to kafer ók, beggúnoré camil goré. Hétolla duniyar mazé zedún makhlukat asé, insán ók, jin ók, yá to haiwanat ók, ar hér bútore insán adde jinor bútore kessú mumin asé, kessú kafer asé. Ín beggúnoré Allah taalar rahmot amma híyane camil goré. Duniyar mazé hítara Allar torfóttu rizuk far, tará hána lona far, hána fina duniyar mazé hái farer. Hítara lebas far, Allah taala tará lebasor intezam gorí der. Hítara maskon far, táibolla gór far. Hítara das duniyar mazé kina hoó, aramiyot far. Hár kisímor das kina hoó, rahat zin niki duniyar mazé far. Kuffar óti, mumin óti, haiwanat óti, ín óilde beggún das Allah taalar rahmote amma zoriya, Allah taalar rahmote amma yáni beggúnoré camil gorílo. Zodi Allah taalar rahmot zodi tará dase no faito buliyaré, Allah taalar rahmot tará uore no óito buliyaré, tóile duniyar mazé tará ek tirac faní uddá honíkka hái no faitto. Hétolla hoóde rahmote amma yáni tamam makhlukator beggúnoré camil goré. Ar ekkán óilde ar-rahmatul khassa, ekkán hás rahmot asé, ziyán sirif mumin ókkolólla hás. Mumin ókkolólla, híyan duniyar mazé goré Allah taala hás rahmot, yían ahérator mazé goré. E duniyar mazé zin niki Ehón hoilam de, zedún duniyar zoruriyat ókkol din niki asé insán ókkole fura gorér, iín Allah taalar rahámotor zoriya. Tóile mumin ókkolor ziyán niki rahámot hássa asé híyan, híyan duniyar mazé goré Allah taala, ahératot goré, ahérator mazé ere, ahérator ziyán niki rahámot asé, híyan de sirif mumin ókkolor. Toi ahérator mazé ere Allah taala mumin ókkolore ki goré? Jonnotot dahél gorí di, Allah taala jahannamottú basa. Te duniyar mazé ki goré? Ziín niki am mokhlukator dóilla hána fina far, yar fore lebas far, táibella gór far, hín baade ar hodún de asé kina hoó rahámot asé, mumin ókkolor rahámot hássa iín hondilla, ziín niki mumin ókkolore Allah taala taator toufik der, Allah taalar etaat goríballa toufik de. Háiror asán gorí de, bála rasta ziyán jonnotor rasta asé, yíanor asán gorí de. Allah taala imanor uore sabit táibella toufik de. Allah taala hedayot goré. Iín óilde rahámot hássa. Mumin ókkolore Allah taala duniyar mazé goré de. Jonnotot dahél gorí de, de, jahannamottú basar de, de, yían rahámot hássa, híyan óilde ahérator mazé goré de. Húlasa hotá óilde ki, er rahámot de dui kisim, ekkán óilde rahámot amma, ziyáne tamam mokhlukat beggúnore cámil goré duniyar mazé. Ar rahámot hássa asé, sirif hálla mumin ókkolor. Híyan duniyar mazé asé, híyan ahérator mazé asé, e rahámot hássa híyan. E mana iín beggún fa zaibo Ar-Rahimor bútore. Yar baade 6 nombor ayatot Allah taala formadde, "والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم." Yar agottún Allah subhanahu wa taala nizor sefat ókkol Allah taala boyan goijjé, onora faiyó. Ki hoiyé? "عزيز حكيم علي عظيم", endilla endilla Allah taala sefat ókkol boyan goijjé. Tóile ze zat Aziz o, Hakim o, Ali o, Azim o, e zat híba óilde sirif ebadotor mustahek, híba óilde sirif mabud bananor layek, híba baade ar honike mabud bananor layek no. Hétolla insán ókkolor bútore zetará Allaré cúçiyaré Allah baade oinno kiyóre héndilla mabud banaiyé, gairullare asé kina hoó mabud banaiyé, itarar yián ekká beci dhoóñr jorima, yián beci dhoóñr hosuri, yián boro zulum. Insán ókkole nizor nofsor uore zedún zulum goré, héçe bútore sobse boro zulum óilde Allar sáte cirik gorón. Ziyánore Allah subhanahu wa taala Suratul Luqman 13 nombor ayatot hoiyé de, "إن الشرك لظلم عظيم." E héndilla jorima híyan, e zulum híyanore Allah taala ayat ibá boyan gorér ki hoó, hoóde, "والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم." Hoóde, o manúic ókkol zetará Allah baade oinno kiyóre auliya banaiyé. Auliya ibá óilde waliyunor jama. Waliyun, walir mana óilde asé kina hoó, entu ki mana asé, ulama de hoilé wali ba mana ekkán mutawalli, zimmadar, hár kisímor zoruriyatore fura goríya. Mutawalli, wali ba mana zimmadar, ar wali ba mana ekkán óilde muin, madadgar, nasir adde muin. Wali ba mana muin, madadgar. Ar ekkán walir mana asé, entu muhafez, hefazot goríya, negabani goríya, negarani goríya. Allah taala hoódde, o manúic ókkol zetará Allah baade oinno kiyóre, gairullare zetará auliya banaiyé, hítara mabud ókkol banaiyaré, e mucrekin ókkole tará mabud ókkol hínore tará ki buli buzer? Hítarare mutawalli buzer. Hítara tará zimmadar buli buzer. Mabud ókkole tarár hár kisímor zoruriyatore fura goríbo, tará hén buzer. E mabud ókkolore tará muin, madadgar buli buzer, hítara modot goríbo hén buzer, hítaratte modot tolob gorér, hájot tolob gorér. E mabud ókkolore hítara muhafez buliyaré, negaran buliyaré, ítarar negabani goríbo, hefazot goríbo, tará hén buzer. Tóile hítara keén goijjé? E mabud ókkolore tará gairullare tará auliya banaiyé. Allah taala formadde, e héndilla ze manúic ókkole, ze insán ókkole Allaré baade oinno kiyóre, gairullare héndilla auliya banaiyé, hítarare muin, madadgar banaiyé, tarare muhafez banaiyé, negaran banaiyé, hítarare mutawalli banaiyé, hoóde, "الله حفيظ عليهم." Hoóde Allah taala hítarar uore negabani goríya, negarani goríya. Hafizun, hafizor ekkán mana óilde ki, حافظ لأعمالهم, hítarar amalore Allah taala hefazot gorér, hínor negabani gorér, negarani gorér, hítarar amal hínore beggúnore tarar amalnama Allah taala lekíyaré rakér. Hafizunor ekkán mana óilde ki, raqibun, hínore asé Allah taala ki gorér? Negabani gorér. Korib korib mana dilla. Te hafizunor asé kina, há, golob dole tafsir gorér ki muhsin, Allah taala hínore cúmar gorí rakér. Te hoitó sádde, ze manúic ókkole Allaré cúçiyaré, gairullare héndilla auliya banaiyé, Gairulláre muin madadgar banaiyé, negaban banaiyé, mutuwalli banaiyé, mabud ókkolore. E batel mabud ókkolore. Hoóde الله حفيظ عليهم، الله رقيب عليهم، حافظ لأعمالهم، محصٍ لأعمالهم. Allah taala hítarar uore negarani goríya, hítarar amal ókkol hínore Allah taala asé kena goni goni raker, amal namar mazé hefazot gorí raker, hítarare ki dibálla, furafuri híyanor bodola dibálla. E hítara ze cirik gore Allar sáte, cirik híyanor de asé kena ho, híyanor bodola tara fursot faibo, híyanor sáza tara borabor faibo, híyan de asé kina óibo, fót no óibo. Hétolla hoóde حفيظ عليهم، رقيب عليهم، حافظ لأعمالهم، محصٍ عليهم. 4 nombor ayat, ahéri mazé Allah taala formadde, وما أنت عليهم بوكيل. Ibá hétab goredde Rosul sallallahu alaihi wasallamore. Allah taala formadde, ya Muhammad, tuñí hítarar uore wokil no, tuñí hítarar zimmadar no, tarar negaban negaran tuñí no. Motolob óilde, ze manúic ókkole héndilla Allah bade oinno kiyóre, gairullare de asé kena tara mabud banaiyé, but ókkolore tara mabud banaiyére hínor muin madadgar buli buzer, hítarare tara zimmadar buli buzer, tara negaran buli buzer, hítarare auliya banaiyé, e mucrekin ókkol itarar uore tuñí wokil no, tuñí hítarar zimmadar no, tarar negaban no, tarar negaran tuñí no. Wokil, wokilor ekkán maáni óilde mutawakkel, al mutawakkil an gairi, ar zonor de asé zimmadari ada goríya. Eggúa maincé ar zonor ekkán ham yián ekká tuñí fura goróya, yiánor zimmadari ada goró hoiyaré zibáre banai diyé híbare wokil hoó za. Wokilor ekkán maáni mudafer maáni asé, defa goróya, ducmonor defa gorón, honó ekkán nuksanor defa gorón, dinan maánir bútore asé. Wokilor ekkán maáni mododgaror maáni, wokilor ekkán maáni negaban negaranor maáni. Te Allah taala formadde, ya Muhammad, tuñí hítarar uore wokil no, yáni tuñí tarar zimmadar no, tarar negaban negaran no, hítarar amal ókkol ín, hítara ze gairullare de asé kena ho mabud ókkolore tara, hítara auliya banaiyé, hítara Allar sáte tara cirik gorer, e amal ínore de asé kena negarani gorón, hínor negabani gorón, hefazot gorón, hínor bodola don, ín tuáñr ham no. Tuáñr zimmadari óilde ki, sirif toblig gorón. Tuñí toblig goijjó, din foóñsai diyó, tuáñr zimma fúrai giyé goi. Hítara de asé no maner de óile, e hítara de cirik gorer, hítara de asé kena ho, gairullare tara asé kena ho, mabud banar but ókkolore, ínore de asé negabani goríya, ínor hefazot goríya hon Allah taala. Allaye hoódde, ínor negabani añí gorim de, negarani añí gorim de, hínor bodola añí diyum de, ín tuáñr ham no, yián tuñí híyanor zimmadar no, hétolla tuáñrttu híyan mazé perecan óibar honó zorurot nái, tara de no maner de óile. Tuñí tarar wokil no, hítara no manile tarar sáza tarar loibo. Tuñí toblig goijjó, tuáñr zimmadari ada ói giyé goi. Yián hoódde, وما أنت عليهم بوكيل, ya Muhammad, tuñí hítarar wokil no, tarar negaran, tarar zimmadar tuñí no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.